Yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ g'a kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ awˬ pon le, awˬ lawn lonˉ piˇ taˍ ve lehˬ, Pehꞈ sha lehˬ le, hpu lehˬ nawˬ ve G'uiˬsha laˇ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hpu shi mawˇ jeˬ lehˬ nawˬ ve G'uiˬsha laˇ. Maˇ heˆ k'o nawˬ ve G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ ve awˬ peun laˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ dawˇ nyi k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Heˍsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 33 ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 33 ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e ngaˬ hui yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo pehꞈ sha lehˬ, hpu shi mawˇ jeˬ lehˬ, hpu lehˬ naˍ baꞈ teˇ maˇ heˆ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ maˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ leh caˉ daꞈ leh a yeˇ maˇ uiˍ. Hpu shi mawˇ jeˬ leh haꞈ ve htaꞈ nawˬ vuiˬ maˇ g'a. Hpu shi mawˇ jeˬ leh nawˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ htaꞈ nawˬ te maˇ g'a k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve chaw cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve chehˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hpu maˇ yehˇ k'o maˇ k'ai g'a ve, hpu maˇ yehˇ k'o uiˍ la mvuh la hk'aˇ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aw hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, hpu htaꞈ cuˇ leh maˇ hkawˇ a k'oˆ k'o, tawˍ tawˍ myaˇ myaˇ le, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ peu-eˬ maˇ heˆ k'aꞈ ngaˬ hui te g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hpu nawˉ leh te k'ai ve, hpu htaꞈ cuˇ leh te k'ai ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw ngaˬ hui a yeˇ maˇ uiˍ maˇ loˍ k'oˆ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo taꞈ hteˇ chaˆ ngaˬ hui k'oˆ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ leh caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ taˍ ceˬ taˍ laˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ shiˍ ve yoˬ le. Leuˉ leh ngaˬ hui ve yawˇ htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chi dawˇ nyi laˇ chehˇ ve, yawˇ ve haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ veuꞈ tuˬ k'a tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ awˬ pon yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ to awˬ pon, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ awˬ pon ngaˬ hui chi teˇ hkui k'o taˍ leh dawˇ hkiˉ la chehˇ-oˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui COVID-19 hpehꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ jehˇ k'ai ve le. Ngaˬ hui chaw hpawnˬ hpoˆ leh g'a te ve kanˉ, cawˇ yehˬ maˇ k'oˆ, company maˇ k'oˆ, ngaˬ hui taˇ kaˍ te ve maˇ k'oˆ, teˇ kaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'ai maˇ g'a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui cawˬ taˍ ve, ngaˬ hui haꞈ shaˉ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pehˇ yehˇ pehˬ yehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ-oˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ shaˍ leuˉ leh yawˇ hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, yawˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ e ve oˇ peˬ hk'aw chehˇ a htaˇ kaꞈ yawˇ shiˍ a ve le. Hk'e k'o, yawˇ shaˍ leh neˉ yawˇ awˬ pon awˬ vuiˬ uiˍ shawˍ le. Hk'e k'o, yawˇ maˇ dawˇ nyi ve laˇ maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, teˇ hkanˇ hk'awꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 teˇ maˍ lonˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ maˇ loˍ ve htaꞈ nawˬ hui ve mvuhˇ naw Awˬ pa shiˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a loˍ ve yoˬ, g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te pa taw ngaˬ hui hkiˉ ve hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha htawˇ ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi teˇ g'aˇ le le hkiˉ laˇ chehˇ-oˆ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui ve haꞈ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa htawˇ ngaˬ hui htaꞈ hkiˉ laˇ chehˇ-oˆ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ nyi le le ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le te leh ngaˬ hui ca chehˇ le, hk'aˬ hk'e le te leh ngaˬ hui yehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ca chehˇ le, ဖြေရှင်း chehˇ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o ngaˬ hui chaw awˬ htaiˍ laiˉ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e teˇ ha pa e ve kaꞈ, awˇ meunˍ ngaˇ meunˍ hkawꞈ meunˍ hk'e ceh g'a ve chaw awˬ htaiˍ teˇ htaiˍ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ ha pa, teˇ ha pa teˇ ha pa k'o hk'e ngaˬ hui awˇ shehˉ ngaˇ shehˉ awˬ hk'oˆ g'a chehˇ ve ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ-aw, teˇ taw cawˬ chehˇ-aw. Hk'awꞈ nawˉ teˇ taw k'o teˇ ha pa ve aꞈ, awˇ ha shehˉ ngaˇ ha shehˉ awˬ na-oˬ le. Hk'e k'o, awˬ ha shehˆ awˬ ha chehˇ awˬ hinˉ shehˆ awˬ hk'oˆ g'a chehˇ ve shaˍ hteˇ k'oˆ ve teˇ htaiˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ-aw k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tawn awˬ tawn teˇ hpaˍ leh a shu yawˇ awˬ tawn yawˇ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca chehˇ-aw k'oˆ ve ngaˬ mawˬ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ chi teˇ hkui Covid a naˍ hpehꞈ laˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, chi internet hk'oˆ pehꞈ shaˍ caˇ ve teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Internet hk'oˆ pehꞈ shaˍ caˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ awˬ meh g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ awˬ pon te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ meh g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve account htaꞈ g'aꞈ yuˬ taˍ ve, follow te taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve a yeˬ tawehˇ a cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a ma te le k'oˆ k'o, pehꞈ shaˍ g'aˇ ve yoˬ. Oˇ awˬ hk'aw te leh, mawˇ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ mawꞈ k'aw hk'oˆ te leh k'oˆ tawˆ a ve maˇ k'oˆ, dawˬ maˍ ve maˇ k'oˆ, caˇ maˍ ve maˇ k'oˆ, Facebook awˬ hk'aw lo te ve teˇ yanˇ htaˇ, te maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo te leh pehꞈ shaˍ hk'a biˇ g'a chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo chi hk'e te hpu ca chehˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a nyi mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo, hpu htaꞈ yehˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ shu daꞈ chehˇ ve cawˬ ve, aˉ poꞈ daꞈ-e veuꞈ gaˇ ve chaw cawˬ ve hpu maˇ cawˬ kaꞈ, oˇ hk'e le ve le. Hk'e k'o caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ hk'a biˇ peu daꞈ-aw k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo 40, 50 hk'awꞈ, 70 hk'awꞈ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˇ dawˇ maˇ hiˉ maˇ haˍ haiˬ te leh, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ cawehˬ te leh, hpehꞈ sha paw sha ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˬ laˇ k'o, maˇ heˆ-aw, G'uiˬsha a loˍ cawˬ. Hk'aˬ ve awˬ pa e a kaꞈ ca na nyi le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ luˬ suh sheˆ suh piˇ k'oˆ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ piˇ k'oˆ leh, teh taˍ ve awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ tehˬ leh awˬ pa awˬ e ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ k'o, ngaˬ yaˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e teˇ g'aˇ hu uiˍ tuˬ ve le. Ngaˬ yaˇ chi teˇ g'aˇ awˬ tehˬ awˬ na uiˍ la daꞈ la leh chaw daꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e le g'a te piˇ tuˬ ve le awˬ lawn htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htawˇ kaꞈ yawˇ hpanˍ taˍ ceˬ taˍ laˇ ve, yawˇ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ leh meuꞈ suh tuˬ awˬ pon yawˇ maˇ te k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a taˍ tuˬ awˬ pon chi a yehˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi hpu shi mawˇ jeˬ chi ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ leh, ngaˬ hui oˉ k'oˍ peu chehˇ ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ pon awˬ peun laˇ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon awˬ shinˉ yaꞈ la kuiˬ tawˆ la kuiˬ awˬ peun laˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a ma pa taw chi hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ hk'aw lo hpu teˇ hpaˍ chi hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hk'a shuˍ shawˍ leh oˉ k'oˍ peu k'ai chehˇ ve chaw hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ lehˬ yawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ yawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Pehꞈ sha cawˬ k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ te g'a ve k'oˆ leh dawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Hpu htaꞈ g'aˇ peu ve le, hpu htaꞈ g'aˇ peu ve, hpu cawˬ leh awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, htaꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, hpu htaꞈ cuˇ leh hpu htaꞈ nawˉ k'ai leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le ve uˉ peꞈ deˬ cawˬ kaꞈ, hpu nawˉ k'ai leh te k'ai g'a ve, te k'ai g'a ve k'oˆ leh, k'oˆ chehˇ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Hk'e k'o, pehꞈ shaˍ hteˆ pfuhˇ taˆ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeꞈ sheˉ k'ai g'a ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a kaˇ chehˇ-aw le. Pehꞈ sha cawˬ k'o, te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ g'a kaˇ chehˇ-aw. Hk'e k'o, chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o kaꞈ ngaˬ hui a ma mawˬ le k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo haˍ g'awˇ ve aꞈ, suh ve aꞈ kehˉ kawˆ ve chaw ceuˬ lonˉ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'aꞈ shiˍ ve le. Hk'e haˍ haˍ g'awˇ teˇ a shaꞈ maˇ teꞈ gaˇ, maˇ g'a g'a ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh paw sha la tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, chi hk'e le ve dawˇ hk'aˇ cawˬ ve, hkanˍ yuˬ chehˇ cawˬ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, hpu lehˬ yawˇ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lo k'o kaꞈ ngaˬ hui ve, ngaˬ hui haꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ pon, ngaˬ hui g'a kuiˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon awˬ shinˉ awˬ peun hpehꞈ chehˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ teˇ hpawˇ lo k'o, oˇ hk'e le teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ, hpu lehˬ G'uiˬsha hk'a shuˍ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ hui ve warranty lehˬ, ngaˬ hui ve safe lehˬ le, ngaˬ hui ve လုံခြုံ ve chehˇ kuiˬ, လုံခြုံ ve, ngaˬ hui yonˍ g'a ve awˬ ti lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ peun hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o, Eˇsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve aˬ htaˇ g'aw k'ai ve, Eˇsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 33 ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, a ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, awˬ leh meuˇ teˇ tawn awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, aˬ ma k'oˆ le k'o, ma caˇ liꞈ hk'aw lo k'awꞈ g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ aˬ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, bandaˍ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Bandaˍ k'oˆ ve chi hk'e ngaˬ hui hpu teˇ g'uiˬ, shi teˇ g'uiˬ, shehnˉ teˇ g'uiˬ haꞈ shaˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, treasure le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ taˍ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hpawˇ lo gu faˍ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ lehˬ aˬ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve le. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ leh yawˇ htaꞈ shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ, yawˇ hui ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ jeˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Hk'e k'o hk'e, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon awˬ peunˇ lehˬ le, oˇ teˇ hk'aˇ te leh tawˆ la chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ lonˉ ma lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ tuˬ loˍ ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'e a shu htaꞈ kawˆ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha maˇ kawˆ, sha hteˇ htaꞈ kawˆ ve le. Sha hteˇ, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ kanˉ te paˍ teˇ sha hteˇ teˇ ngaˬ hui a hpu maˇ pehꞈ laˇ kawˆ ve. Hk'e maˇ k'o ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve chaw k'o kaꞈ awˬ na ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kawˆ ve, chaw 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 g'a kawˆ jehˇ chehˇ ve le. Caˇ liꞈ hk'aw lo k'o hk'e maˇ k'oˆ taˍ law le. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ k'oˆ taˍ ve law le. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve law. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw kaˬ lo bvuhꞈ taˍ ve kawˆ k'oˆ ve, kawˆ tuˬ ve le. Yawˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e htaꞈ maˇ cawˬ le k'oˆ k'o, hkui tcuhˉ ve venˇ venˇ te leh kawˆ ve teˇ caꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ. Oˉ k'oˍ pui ve teˇ caꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Worship htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Adoration k'oˆ ve worship htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Adoration, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yaˇ jaˇ leh oˉ k'oˍ pui ve teˇ htaiˍ awˬ hk'aw lo le, oˇ ve htaꞈ maˍ gaˇ ve le. Oˇ ve htaꞈ g'a maˍ ve le. Hk'a peu kawˆ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi k'o, hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ aˬ ma le, kawˆ ve tcuhˉ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ chi awˬ hk'e aˬ ma le k'oˆ k'o, maˇ daꞈ ve, G'uiˬsha maˇ ceuꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. G'uiˬsha maˇ ceuꞈ ve maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ to peu kaꞈ chaꞈ ve, maˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ kawˆ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ ceuꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te ve, chi hk'e le ve htaꞈ kawˆ ve k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve kawˆ ve G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve oˉ k'oˍ pui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ la awˬ k'o, ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ lehˬ le, oˇ kaˬ lo tawˆ la tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui God is your band k'oˆ ve le, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve band aꞈ kaoˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ peuˬ maˇ leh htaˇ hk'a gaˬ awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htoꞈ yuˬ g'a lawꞈ lawꞈ ve, maˇ peuˬ maˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon hpehꞈ tcuh laˇ ve band lonˉ le. Hk'e k'o hk'e, chi ve chi awˬ hk'e aˬ ma leh ca shuˍ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e le ve maˇ peuˬ maˇ leh ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e hk'a lo ceh tiˉ laˬ ve le k'o, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chi hk'e le ve awˬ ceuˬ chi hpehꞈ la ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e k'o chi ve chi awˬ hk'e Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 6, kaˉ naˉ ehˉ 33 leh kaꞈ ngaˬ hui ca shuˍ daꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 6, kaˉ naˉ ehˉ 33 awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ k'aw lawˇ caˍ-oꞈ le. Chi hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'awꞈ nawˉ htaꞈ k'awꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ca ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ htaˇ maˇ teˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ naˍ baꞈ teˇ teh ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi hk'a peu-eˬ hk'awꞈ nawˉ htaꞈ k'awꞈ htehˍ laˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, chi hk'a peu-eˬ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve chi teˇ hkui ngaˬ hui dawˇ hkiˉ jaˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ leh ngaˬ hui taˇ kaˍ, ngaˬ hui yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e le hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ te leh hpu loꞈ la tuˬ ve le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ chawˇ paˆ mui daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ chawˇ paˆ leh awˬ chawˇ paˆ g'a tuˬ, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon, yehˬ k'a uiˍ la tuˬ awˬ pon, uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ htaꞈ k'awꞈ htehˍ laˇ. Awˬ hk'aw lo peuˬ ngaˬ hui g'a te cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh leh kawˆ leh yawˆ yan tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ hkawˇ a k'oˆ k'o le, paoˆ loˆ pehˇ sha k'oˆ ve le, hpehꞈ lu pawehˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha kaꞈ maˇ kawˆ, kawˆ kaꞈ maˇ kawˆ, oˉ k'oˍ kaꞈ maˇ peu, maˇ chiˇ kaꞈ maˇ chiˇ mvuh, caˇ liꞈ kaꞈ maˇ g'aw, bon kaꞈ maˇ lawˬ lawehꞈ, chi hk'e te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon k'o hk'e, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve treasure, G'uiˬsha ve bhanˍdaˍ le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ chi yawˇ awˬ pon hpehꞈ la tuˬ awˬ lawn chi awˬ hk'e maˇ cawˬ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e pa taw ngaˬ hui hpawˇ lo kaꞈ g'a gu g'a fanˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpawˇ lo k'o chehˇ gaˇ ve hk'a shuˍ chehˇ-a, ngaˬ hui chaw yaˇ hpawˇ lo k'o, te gaˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ te-a. Peuˬ htaˇ G'uiˬsha nawˬ maˇ te ngaˬ hui a maˇ ga laˇ ve le, ngaˬ hui haˍ jaˇ-oˬ mehˍ, maˇ te laˇ ve le. Chi hk'e leh k'aw lawˇ taˇ caꞈ k'oˆ leh a shu hk'a yaw laꞈ naw chi hk'e a shu hk'a yaw k'aw lawˇ juˆ nyi leh ngaˬ hui hpawˇ lo htaꞈ ma g'a gu g'a faˍ cawˇ ve le awˬ ceuˬ htaꞈ k'aw lawˇ peu ngaˬ hui g'a chaꞈ nyi cawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, miˬguiˬ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ca k'oˆ piˇ k'o le, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve baˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon hpu peu lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ca k'oˆ piˇ k'o shu g'uiˬ laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi ve kaꞈ le ngaˬ hui chi ve htaꞈ yonˍ ve ceh kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ teˇ maˬ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve taˇ heꞈ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Caˇ liꞈ tawˇ hkawˇ nawˉ teˇ maˬ k'awꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 22, ka naˉ ehˉ 21, 22, 23 awˬ hk'aw lo aˬ ma mawˬ le k'o k'o, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ tuˬ te-oˬ. Yawˇ htaꞈ canˇ paˍ hk'e taˇ k'awꞈ shawˍ taˍ-oˬ le. G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ te-oˬ. Maˇ liꞈ hk'aw lo k'o မိတ္တဟာယဖွဲ့လော့ k'oˆ leh bvuhꞈ-a ve le. ဘုရားသခင်နှင့် အကျွမ်းဝင်၍ မိတ္တဟာယဖွဲ့လော့ k'oˆ ve chi awˬ hk'e aˬ ma k'oˆ gaˇ le k'o k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te, G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha leh shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh a shaꞈ teꞈ, G'uiˬsha leh neˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh a shaꞈ teꞈ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui G'uiˬsha leh neˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui caˇ liꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui bon k'awꞈ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha tawˇ k'awꞈ yaw daꞈ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha leh ngaˬ hui leh tawˇ yaw daꞈ ve conversation cawˬ ve le. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve, G'uiˬsha paˇ lo neˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e 22 awˬ hk'aw lo k'o aˬ ma k'awꞈ k'oˆ taˍ le k'o k'o, nawˬ oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ le. 21 awˬ hk'aw lo le, oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon heuˆ gaˇ leh te ve teˇ caꞈ maˇ heˆ-aˬ. Oˇ ve htaꞈ te ve pa taw awˬ bon g'a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, 22 awˬ hk'aw lo k'o, yawˇ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ, yawˇ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ-oˬ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw yawˇ ve tawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ taˍ-oꞈ ce. Maˇ hkawˇ lo k'o, maˇ liꞈ awˬ hk'aw lo k'o နှလုံးသွင်း ve, caˇ liꞈ htaꞈ နှလုံးသွင်း ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hkawˇ le le, g'a g'aw heuˆ-e ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le chi ngaˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ chi hk'e le hkanˍ yuˬ-a, ngaˬ chi hk'e le te-a, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lo, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e le hpehꞈ tcuh-a k'oˆ leh, chi hk'e le dawˇ cheˆ-oˬ k'o, chi ve chaw hk'e a ma te le k'o, nyi ma hk'aw lo keu ve နှလုံးသွင်း ve hpehꞈ-e ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 23 awˬ hk'aw lo k'o, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ yawˇ geh g'a k'awꞈ la ve ce. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ yawˇ geh g'a k'awꞈ la ve. Ngaˬ hui yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha leh vuiˇ kawꞈ teˇ chehˇ gaˇ ve le. G'uiˬsha leh vuiˇ kawꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha geh lo g'uiˇ k'ai ve teˇ caꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ hui k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw chi hk'e hk'aˬ hpawˇ lo teˇ gaˬ chehˇ le k'o, kanˉ, taˇ kaˍ, chaw liˇ vaˇ liˇ kanˉ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ hk'a biˇ chi ve teˇ hpaˍ chi maˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, uˉ peˍ teˇ shiˍ g'a caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ tawˍ pon g'aˇ hteꞈ a naˍ oˇ kuiˬ tcuhˉ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ yehˬ k'a yaˇ hk'a geh hpawnˬ leh bon lawˬ ve taˇ k'awꞈ sheˍ. Mvuhˇ shawˉ teˇ geh, mvuhˇ shawˉ nawˬ la htaˇ teˇ geh hpawnˬ leh bon lawˬ ve, oˇ ve taˇ k'awꞈ sheˍ. Shinˉ nyi bon yehˬ hk'aw lo laˬ leh bon lawˬ ve ceh kaꞈ maˇ te g'a lawˬ lawˬ, maˇ tanˇ-oˬ ve le. Maˇ tanˇ-oˬ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve. Oˇ ve hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ a ma k'awꞈ hpehꞈ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha g'aˇ maˇ pon, chaw chawˇ chaw ceh g'aˇ ca k'awꞈ peu chehˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve. Oˇ hk'e le hpehꞈ la k'o, nawˬ awˬ to G'uiˬsha leh vuiˇ daꞈ k'ai chehˇ-aw lawˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 22, ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ geh k'awꞈ la k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve le. Hk'e k'o yawˇ geh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha a ma te laˇ tuˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha maˇ hkawˇ k'o k'awꞈ tiˍ saˆ laˇ tuˬ ve le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gu te laˇ tuˬ ve, yehˬ hkuiˉ dawˇ teˇ maˬ awˬ hawˉ taˍ leh gu kawˍ taˆ la ve hk'a shuˍ shuˍ le, awˬ suhˉ taˍ leh k'awꞈ gu kawˍ laˇ tuˬ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve. A sho-eˬ htaˇ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a hkiˉ chehˇ ve, kawˆ jehˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ gu te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yeˬ ve yehˬ k'a hk'a cawˇ caweh maˇ paiˍ g'a ve yehˬ k'a hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, nawˬ ve yehˬ hk'aw te taˍ ve, nawˬ ve yehˬ hk'aw teh taˍ ve haiˬ ve hk'a peu-eˬ ve htaꞈ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi teˇ nyi ngaˬ hui yehˬ shiˆ chehˇ ve, shiˆ tawˆ chehˇ ve, jeꞈ mui teˇ hpaˍ, plastic teˇ hpaˍ, aˬ maiˆ teˇ hpaˍ shiˆ tawˆ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yehˬ ceh shiˆ maˇ g'a. Ngaˬ hui ve awˬ to peu hpehꞈ ve, ngaˬ hui nyi ma co ha ve awˬ to htaꞈ htawˇ, co ha ve yehˬ htaꞈ htawˇ, G'uiˬsha ve bon yehˬ htaꞈ htawˇ, ngaˬ hui g'a shiˆ tawˆ tuˬ ve, teˇ nyi teˇ yanˇ le le g'a shiˆ tawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ. G'uiˬsha maˇ ceuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo htaꞈ ma cawˬ le. G'uiˬsha maˇ cawˬ ve shaˉ hoꞈ leh shaˉ hoꞈ leh caˉ daꞈ ve neˇ hk'eun neˇ hk'aˇ teˇ cawˬ ve laˇ, yuˬ baˬ. G'uiˬsha maˇ ceuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve laˇ, shiˆ baˬ, yuˬ baˬ. G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve, shu htaꞈ hkawehˉ puiˉ ve, shu htaꞈ nyi k'awꞈ mehˆ naˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve laˇ, yuˬ baˬ. A ma pa taw yuˬ baˬ tcuh laˇ le k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo uiˍ la chehˇ ve k'o, cawˬ taˍ ve k'o, chehˇ kuiˬ yuˬ chehˇ ve k'o, awˬ suhˉ awˬ suhˉ gaˬ la tuˬ ve G'uiˬsha ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ chi chehˇ kuiˬ maˇ ca mawˬ leh, awˬ to awˬ hk'aw lo loꞈ e maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve k'o, nawˬ ve shi htaꞈ yuˬ baˬ-oꞈ. Daꞈ jaˇ ve nawˬ ve shi teˇ hpaˍ htaꞈ fiˍ k'ai peuˬ ve iˉ kaˆ lawˬ hk'aw duˇ tuˬ taˍ-oꞈ ce. Chaw kaˬ lo shi k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a sho-eˬ htaˇ k'o shi k'oˆ ve chi hpu yoˬ le. Ca g'a taˍ ve hpu hk'a shuˉ yehˇ ve shi k'oˆ ve chi hk'e, ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui chi teˇ hkui ngaˬ hui oˉ k'oˍ peu chehˇ ve G'uiˬsha hk'a shuˍ shawˍ chehˇ ve hpu leh shi chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ te le k'oˆ k'o, yuˬ baˬ loˬ. Daꞈ jaˇ ve taˍ maˍ shi maˇ heˆ le, taˍ maˍ shi ceh kaꞈ maˇ heˆ, daꞈ jaˇ ve nawˬ te g'a taˍ ve, nawˬ cheuˬ nawˬ puiˉ leh nawˬ ca g'a taˍ ve, nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh nawˬ g'a taˍ ve kanˉ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ-oꞈ k'oˆ ve chi hk'e, taˍ nehꞈ k'oˆ gaˇ ve le, a sho-eˬ hk'a yaw taˍ nehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo, kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve shi hpehꞈ la piˇ leh, yawˇ lehˬ nawˬ awˬ pon hpoˆ taˍ ve hpu hpehꞈ tuˬ yoˬ ce. Nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ uiˍ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ ca g'a taˍ ve hpu chi hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha awˬ to peu chi hk'e nawˬ ve shi hpehꞈ la leh, yawˇ lehˬ nawˬ awˬ pon hpoˆ taˍ ve hpu hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh, caˇ liꞈ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te pa taw, yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui dawˇ nyi k'ai chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve, hpu lehˬ nawˬ ve G'uiˬsha laˇ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve hpu laˇ k'oˆ ve chi hk'e, chaw kaˬ lo hk'a tawˍ leh ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui chaw chawˇ chaw k'ai leh lawˬ ve hkawˉ ve, chaw chawˇ chaw k'ai leh ga daꞈ tuˬ awˬ pon lawˬ ve hkawˉ ve chaw hpehꞈ chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha hpawˇ lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve banˍ hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve paw sha ve laˇ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a taˍ ve, chi hk'e k'oˆ leh le, chi hk'e k'oˆ leh, ကျန်းမာချမ်းသာတရား k'oˆ ve prosperity gospel kaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ. Awˬ hk'aw lo peuˬ ngaˬ hui awˬ to peu kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ suh k'ai ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo yawˇ k'awꞈ htehˍ laˇ-oˬ, awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ htehˍ laˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ le. Chi htaꞈ heuˆ gaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ ca pui g'a veuˬ k'oˆ leh k'oˆ ve teˇ caꞈ maˇ heˆ awˬ le. Hk'e te pa taw, Haˍgaiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo a ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, cawˬ taˍ ve miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ taˍ ve, hk'a cawˬ taˍ ve hpu leh shi hk'a peu-eˬ chi ngaˬ ve deˇ deˇ yoˬ ce G'uiˬsha k'oˆ ve. Yawˇ piˇ g'a ve, yawˇ piˇ g'a ve chaw yawˇ piˇ g'a ve le. Hk'e k'o, G'uiˬsha lehˬ, hpu lehˬ nawˬ ve G'uiˬsha laˇ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve hpu laˇ k'oˆ ve nawˬ dawˇ nyi tuˬ kaꞈ maˇ loˍ le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve awˬ peu lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha, Jawˇmawˇ G'uiˬsha, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ to peu kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ leh, teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yawˇ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ kaꞈ piˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ hui ve co ha a shaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ peuˬ ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e, awˬ kaˍ awˬ nu cawˬ taˍ ve chi caweh hpu laˇ shi laˇ le, co ha chi awˬ hk'e hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ htawˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ taˍ peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ chi piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ chi maˇ haˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aw lo hpu lehˬ ngaˬ hui awˬ pon naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ chehˇ laˇ. Ngaˬ hui maˇ heˆ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ loˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan loˬ. Chi ve lehˬ, nawˬ ve g'a peunˍ kuiˬ, nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ yaꞈ la kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 14 htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ leh meuˇ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ hk'a biˇ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh k'oˆ gaˇ ve chaw, ngaˬ hui hk'a lawˬ ve teˇ pawˆ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hawˉ hk'a lawˬ ve teˇ pawˆ le le, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi piˇ laˇ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve, ngaˬ hui hpawˇ lo ngaˬ hui gu faˍ tuˬ, ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi teˇ yanˇ le le G'uiˬsha k'oˆ taˍ laˇ ve, G'uiˬsha tcuh taˍ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha leh naꞈ uˉ te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peu tuˬ awˬ pon loˍ ve. Hk'e te pa taw, hpu lehˬ nawˬ ve G'uiˬsha taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve awˬ bon awˬ shinˉ ve awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ hteh laˇ ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ.